Hello, Zomi u le nau, i dam tek hiam o? Zofai Channel panin a khat vei muak kik ngei, kei ka min Gong Lian Mang hi na. Tuni zom kik leuleu ni. Pu Thang, tuni bang thu i nei hiam o, bang thu gen ding om hiam o, nong kiging hiam o? Gen ding, a thulu bel nang kua na kei kua ka ci leng. Ci nuam vengin maw. I thulu pen nang kua na kei kua ka, ka cihnopna bel khat le khat i kiho ciang, khat le khat i kimuh ciang, i kiho ciangin ah khat le khat kitel mahmah a kiho hi leng nuam cihna e maw. Tua hi na, khat le khat i kiho ciangin ah ei le ei i kitel cian mahmah masak ding kisam ci nuam e maw. En, khat veivei ciang phone sung khawng ah kihoho in i ut teng khawng gen in ah kei tua hing tua hing cih lah intro, kimeisenna intro la nei masa lo. I ut teng gen tuk gawp cih lah. Tua ciang ah i gen, i hopih pa, i hopih nu in, a ci dam maw dam lo, a hun pia zo maw pia zo lo cih zong ngaihsun lo. I ut teng thunsuk mang gawp cih khawng mate. Tuate pen, i bangci dia civilized zinci muh khat ah pen a kisam khat hi cih mah tawh. Tua thu hong kuppih nuam pong ing e. Ka cihnopna, i nainganyi khawng i gen ding ahi zongin, nainganyi suinui poi khawng i bawl ahi zongin, mi khat peuh tawh, maitang kimu a i kiho tak ciangin pen ei le ei self introduction ahi thei zah ciang i neih banah i kihopih pa i a condition zong pen bang ciang hiam cia kitel mahmah a, tua teng i kitel khit tak ciangin ah i kiho nop subject pen bang hiam cih dan a, holim thei leng maw. Tua pen a hoih pen hi na. Tua lo ciang a khat veivei ciang ei mite mang phone sung khawng ah phone number te a gen nop teng gen suk phial in ah, a hia lam i condition lah mu lo cih khawng mate. Tua dan khawng om thei ahi ciangin tuate pen, bangci dia, theisiam le hang pen kihona kisang siam thei zaw hi cih khat tua gen nuam ing maw. Tua hi ciang a, ei le ei i kitel cian mahmah masak ding maw, khat le khat i kitel cian mahmah masak ding kisam hi cih tua hong gen nuam ing. A thulu a bel nang kua na kei kua ka cih ciang a, phone khawng a nang kua na cih na, i hopih pen gentehna, Pu Thang ai le Pu Thang maw, Pu Lian Mang ai le Pu Mang maw, nang Pu Mang na hia khawng kici masa lo in a, a phone number i ngah na i gen nop teng gen phial cih te khawng zong bel tuate pen, i standard khat zong mate. Kisam hi cih tua hong gen nuam ing. Tua kong gen ciangin tun ei gel mah kiu ta kong, tua mah ka gen ciang kei pen a thupi lo mahmah hin. Kei pen a kiheksak kei dan a ang gen hi lo zaw in maw. Public dealing ahi zong hi khat le khat conversation, diplomacy ah thu i gen ciang tuate pen, kisam hi cih dan a kong genna hi in. A kei lian leuleu pen tun hong gen pah mai leng, i putek pa, a pau pau bang hiam cia, kei pen bangmah hi ngei lo, bangmah zong lo in, tua pen hong gen phapha nuam ing maw. Tua ciang a, ei zong hi bang a interview khawng a nang nong hopih khak man a, a kiho kha hin. A tua, bangci dia i, a hi ngei kei, a hi kei dan khat a, a paupau hi lo hing cih zong pen hong theisiam tek un cih tua hong gen nuam ing maw. Ahi zongin ah, khat pen hun khen cianna khat nei lehang pen kei, tangthu zong i gengensa tek mah hi mah bangin ah, sangkahna thu teng la gen khin hang a. Tua ciang i nasepna sunga, a khonu simu le thau nyun cia i mu ciang sepna teng la gen khin a. Tua ciangin ah i Naingan yi sunga kihelna zong pen a lang bang khinkhin hang a maw. Ina, 88 lai-a makaipi a ka dinna, tua ciang Kawl kumpite tawh nyeingchan yi hih ding cianga peace talk sunga, NCA sunga, Tamda Thein Sein tawh sign agreement bawlnate zong Japan ka om lai ina, Japan gama om gamdang mi khempeuh kipawlna maw, RCCJ cin, Refugee Coordination in Japan cih phuanin tua pen UNHCR pana, Geneva pan a lian pen ahi, Antonio Guterres, tu laitaka UN General Secretary pa pai ina, ko i movement te appreciate ong pia in dinna, ama special dinna ong sapna cih khawng maw. Tuate khawng le, bangci dia, community movement tuamtuam a kihelna teng khit ciang 2019 a kipan, i kum la tamta ei, ciama yi la hoih nawn lo. Tua cia i nuntakna a ding zong pen hun piak kul tai cia cia. 2019 a kipan koima organization movement khempeuh a kihel nawn lo kai ve. Tua pen i gen sasa, i gen phapha mah bangin 2019 i cih pen NLD kumpi hun hin, hun nuam mahmah, Thein Sein te hun, NLD te hun cih pen a hun hoih laitak chance tampi i ngah hang, ei nuntak nadingin a hun hoih laitaka, a hun sia ki nusia hi lo a, hun laitaka, hun hoih laitaka a sem nuam ta dinga i a ki-awn zaw a, kei pen, kei life struggle dinga 2019 pana kipan koima kihel nawn lo. Tua hi mah banga tua 2021 Spring Revolution ong pian cianga zong pen ei a cini tawh i kihel zawh lo mah banga, active movement a la khempeuh tawh in touch zong kuamah tawh zong bawl lo ahi zongin ah, i lungsima om ahi le i ukna kha ahi den man social media, public media pana thu kigen khempeuh, media khempeuh ngai maw. Bang hang hiam cih leh direct in ah a makai zaw deuh teng direct in kiho den leh amau i security pen ei hanga a nawngkai khak ding pen ut lo e maw. A taktak tu lai phone paute i cih phone a pau nak leh koi pan pau koi tenga om cih pen a ki trace a kilaih thei lianlian ahi cia ei hanga tua dan kong a ut ngial lo ka hih mana kuamah tawh zong kiho lo maw. Lawm le gual pen ki-itpih kitheihpih tampi a om tekhang pen amau i thugente online pana a gen teng tung pana ei gel hia Zofai interview ho liuna a kikum kawmkawm hiang cih tua hong gen phapha nuam ingin. Tua cianga Zofai i cih zong bel, dena Pu Mangpi na hong gen beh lai le cin zong pen anga i hi bangin a interview program khat nei thei na hiam a, bang ngimna na hiam cih pen kei theihna banga political science a lang le a lang, bai a langpanna, khen bang cia khuaichana maw cih bang ong ua nang i dinmun hi cih dana ken kong thei hi in maw. I lungsim suak taktaka kiholim thei hiang cih dan khatin muvengin nang nong gen beh thei tam maw len tua Zofai na ngimna le haw khat teng. He, lungdam ei, Zofai i photna hang bel, i minamte a ding phattuamna inspirational Mangte pau le tua a om ding tua kilunggulh hi mai in tua sung panin ah, i mi masa ahi zong i minam a hong makai luite khawng ahi zong amau thu, amau tangthu zong za nuam, amau kiang pana zong pilna zong sin nuam, pilna zong theih dong nuam ci mai ni. Bek tham lo a, i minam sungah pen tua hi Spring Revolution khit nung khawng ahi zong tu ciangciang dong mah zong hi in ah, thu le la kician taktak i tawk nading om pha lo. Hi mai in ah, a Kawlte a ci se ni in ah i kizoppih pen Kawlte a dan bang hi leh amah min laibu zong tampi tak na na gelh uh. Thu le la zong kikupna a BBC hi in ah, VOA hi in ah, a channel tampi tak min a dil a thu le la pen a na koih ziziau hi in ah. Ei Zomite a dinga pen thu le la kan ni sim ni ci leng ei mite i gen le ei mite i tuah thu taktak a kikhol a kikem om mel khol lo. In i makai pawlkhat a gentehna in ah Sia Do Khamte khawng ahi zong, tua ciangin ah, Sydney Sin Sian Thangte cih khawng ahi zong, tampi tak ci mai ni a gentehna pak kong gen thei hi. Tuate khawng bang zong om nawn lo hi mawk in thu kidong thei nawn lo hi ta. Ai ve. Ai ve. Amau bang dam lai le amau kiang pana i theih nop tampi tak zong a kithei thei ding suak ahi cianga. Ai ve. Ai ve. I mi masa mi lui teng mai na zong a nuntakna uh thu le la deih takin hong gen hen la hi leh khangthakte in ah i ngaihsutna tawm khat hong kihong zaw deuh ding. Muhna zong a lang a lang kihong ding ci mai ni tua tungtawna i mi masate i totsa lampi a ngilsa om gige pen lam thak phuanphuan nawn lo a tua teng tawn din a ban zong to ding ci dan pian. Tua bang kei lunggulh dan hi in tua zong, i channel zong tua dan pian mah zong a bulphuh nuam kawm hi ang e, a tam a dang i sep tampi takte kawmkal pan maw. Ai ve. Tua teng mah zong nong gen tak cia kei zong a lunglut a a kihoho kha hin maw. Hih bang ngimna na neihna le tua banga i sep tohtohnate tungah zong nakpi takin na hun na piakna, na thatang na piakna teng le, bangci dia na beina na supna tampi pen man nei mahmah hi cih tua hong gen phapha nuam ing ve maw. Bang hang hiam cih le kei zong ka neu lai a, mi khat in thu gen ngei in ah, papi khat in ah, han hawh a, han paipai a, mipil misiam teng hi, a pil hi, a siam, a lian hi teng hi ci in ah, a han khukte uh i kawkkawk hang a khiatna om lo hi. Tua mipil misiam milian ten hun khat lai a, a thugen a phutkhak teng uh khangno ten na ciamteh man le uh cin tua pen a man nei hi ci a gen pen phawk kai ve maw. Tua ka phawk tak ciangah zong ken zong ei sanga bangci dia a khangham zawte i thu le la pen tampi tak ciamteh. A yang ko hun lai pen lai tawh kiciamteh hi maw. I pu i pate lai a bel mualsuang tawh kiciamteh, tua mualsuang pen i khua kiphut hi mawk a, a kim a la ki-at zo lo, la kituah thei. Ko neu laitak cianga la laibu laidal a ki-at thei in ahi zonga ngetin ne in a mang zong tampi om. Inn lama lai a i pu paten gen ni, i Zo lai khempeuh pen ui savun tua ki-at in ui in ne khong kicih dan bel hi sam kei in a, ngetin ne, ui in ne lo, ngetin ne in se mang mah tawh. Tu hun tak ciang hun hong kilaih toto in hih online networking tawh na sep theih hun ciangah sum bei la tawm, a sim kha a ngai kha ta ding la hoih mahmah i ciang hih leitung bup mihingte nuntak zia hun kikhelna tung panin ah phattuamnate i lak theih na pen man nei hi maw. Tua mah banga nang zong na lak theih pen man nei hi na. A tua banah a ei khong hi kei zong in ah, innkuan khempeuh in ah, na pute uh, na pate uh, na khanghamte uh sum bei lo a cell phone tawh interview bawl a video record khong la bawlbawl ding uh pen, hih pen chance hoih mahmah khat hi mawk ahi ve maw. Hih chance peuhmah pen zang siam a i khahsuah loh ding pen, keimah hong hanthawn nuam e maw. Tua dan mah a nang zong tua dan khat ahih ciang pen hih online pan pen, leitung a bei dong a mang nawn lo ding thu khat eite tua pen thupi hi cih tua, thupi ka cihna cia eite thupi a kisa hi lo zaw in mate. Innkuan kim in na nu na pa na pu na pite uh, a thugen khong cell phone khong tawh record lala le hang khialhna om lo hi cih ka gen nopna hi zaw e maw. Tua pen man nei mahmah hi cih pen i hun a hun zui a i ngah theih ding kisam maw. Ei bang tun ei mi lakah kum 102 a pha Pu Khen Za Mung maw. Bang pen ka neu lai a thei kha, kimu kha, kizopna om kha cihte pen ngaihsun le ei bang kum 73 pha ta kai ve. Kum 102 a pha khat pen tawh i kitheih khak mana pen tuma kum 100 lai-ah i Kawlgam, i Zomi sung nuntak zia pen a thei kha suak mawk hi ve maw. Tua hi cianga tuma kum 100 ciang experience nei kha a suak hi dih lai zang hi maw. In ei zong tun kum 70 phak cianga tunung deuh a Zomi khangno a active mahmah khat in phone ong hopih ina, a phone ong hopihna amah le zong, amah zong self introduce a kima gen lo in, a hiang amah ang gen nop teng phial gen gawp kei in, a hiang ken bel limtak ngaihsak vilvel ing ina. Tua le kum bangzah pha na hia le ka cih leh kum 40 cing nai keng ci maw. Ei zong kum 30 gual lai khawng a kumpi a sem zah dong dinga a kingap kei hi hang ina, kumpi khat gam khat uk ding cih ciang ina bang teng kisam hiam cihte khawng zong pen i study hun ding tampi om aite, nang bang pen kum 40 cing nai lo na hih ciang na hun tam mahmah lai ina, hampha mahmah in a hanciam o ci kai ve. In ahi zong ina i dinmun kithei ina maw. I dinmun kithei ding ina i sep nop taktak bang hiam cih pen ei le ei kitel ding maw. Gentehna na, nainganyi movement a kihel nuam maw, social, civil society movement a kihel nuam maw, batayi movement a kihel nuam ci ei le ei zong i field le i dinmun tak pen kitel dingin tua i kitelna tung pan mi pen kei tua lam a uk hi in, kei dinmun tua hi in, kei theihnop tua hi in, cih dan khat mate. Tua hong ki self introduce om mah banga ei zong i gen dan ding kithei maw. Tua cianga amau zong nang na tua cih loh, na tua cih loh cih dana i mawhsak ciang pen khat veivei ciang i term and condition i cih khat a om hi na, a hun paizia le a hun ciangtan khat zong pen i theih ding kisam in. Spring Revolution kipat cil lai-a Kawlpi a Pu Cin Sian Thang pen ngap lo dam lo a om kei pen khangno honpi khat, bang hi a, a active mahmah honpi khat in a inn kongak samkhia in thu khawng dong gawp in cih khawng pen i zahtak mahmah i pu khat pen dam lo a a ling keukeu pen a tua cih pen video khawng a ka muh khak ciang ka cikzia mahmah e maw. A tua khangnote zong bel tu hun ciang kum Spring Revolution a kum 5 bang cing tai ciang review kik in ngaihsun kik le zong i lungsim ah a om pen thuman a hiang i gamtatna khat pen bang a kisam tam maw cih zong bel ngaihsun thei kik tekin um ing in maw. Tua dan cih le tua mah banga tua i kikupkupte pen bang hiam cih le kei a siam pen a pil pen a thei pen ka hih loh hang 60 panin ah tuni ciang 2026 ciang sunga life experience maw. Bawa phiat tan mu Kawl pau in bawa phiat tan mu sunga i nainganyi a piau le teng khempeuh sunga i kihel khakna, i kimuh khakna, i theih khakna teng a gengen hi in, ei real personal experience tung pana i muhna a gen hi ang cih maw. Tua pen ma kua man man lo cih bai lo in i muhna, i theih khakna, i zak khakna lian teng a kigengen hi ang in ah, a za ngai ten zong tua tung pan amau i muhna tungtawn pan a muhdan zong tampi hong kilamdang thei ding hi cih maw. Tua gen nuam ing. A beisa i gen pen zom kik ni ci leng, Pu Thual Zente lai-a Zomite i nainganyi movement tunga sung pana i muhna, i ngaihsutna gunkhawm pana khaktan lianin gunkhawm saksiah pen Zogam suah ding cih lai banga ei bang a kilawm mahmah ngei in maw. Tua le i khua i tui pen suahtakna a ngah nadingin ah, ni khat a suahtak nak leh liberated area ci a suakta ahih leh pen, bangci ki-uk ding, bangci kalsuan ding cih pen i ngaihsut mahmah in, gentehna in ah tuhun ciangin kum 1 sung suahtakna i letkhakna, kum 2 sung i letkhakna, kum 3 sung i letkhakna sungah practically in ah အုပ်ချုပ်ရေး ယန္တရား, စီမံခန့်ခွဲရေး ယန္တရား pen koi bangin kalsuan thei hiam cih zong pen review a ngaihsut huai kik hi cih tua hong gen nuam ing e. Manpha peuhmah hi. In nang khang sung na tuahkhak thu le la tampi tak, nang zong a Mangte pau le a reflect kik hi cin ah, a ngaihsun kik le a lungngai kik hi cin tua tungtawn in ah, hua hun lai-a U Tan Yi Khin te khawng ahi zong, Salai Tin Maung U te khawng tawh na kithuahnate khawng uh a kipan 88 lai Yi Khin Kawlgam buaina khawng bang, kei bang zong neu lai college ka kah cil khawng hi in 88 bang bel tawmtawm bel thei a, hiang tangval no college first year hi in ah thu le la zong kithei nai mel khol lo ci hi in ah, nang hua hun lai-a tangthu teng nong gen ciang, ei tua hun lai-a a mi a thu le la thei ciang i hih nai lo hang, tua hun sungah nungta dan a, tua hun sungah ei zong a va kihel, a va ki-experience dan a kikhansa e maw, kingaihsun e. Ai ve, ai ve. A tua khat zong a nop mahmah na khat om hi e. Hi ai ve, hi ai ve. Lungdam e, a kuamah peuh. E, lungdam mahmah hang e. Topa in ah thupha hong pia hen aw le Pu Thang.